Welcome back, masters, my ladies, NIJISANJI, and Denauth, coolest maid ever, Klara Charmwood at your service. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are in the wide, wide world. สวัสดีค่ะหนูชื่อคลาราไม่นะหนูยังไม่ได้พูดเรื่องของกินอะไรสักอย่างเลยนะคะ Hello everyone, thank you for waiting. My throat is in a pretty shabby condition again. Let me clear my throat real quick. Okay. สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตอนนี้เมืองไทยก็ประมาณ10 โมงตอนเช้าหรือเปล่าวะ I think it's around 10 a.m. ish in Thailand. Good morning, everyone. I should have taken that into consideration when I planned my stream. สวัสดีค่ะคุณดาราสวัสดีค่ะ Oh no, did you guys wake up early for me even though it's like a Sunday? Thank you all so much for being here ขอบคุณค่ะ Thank you very much เพราะวันนี้ก็อยากจะฝึกใช้ภาษาไทยนิดหน่อยแต่ทุกครั้งนะทุกครั้งใช่ไหมตอนทำสตรีมภาษาไทยน่ะหนูก็พูดแต่เรื่องของกินวันนี้ก็อยากจะพูดอย่างอื่นมากหนูก็เลยวันนี้ก็มาสตรีมภาษาไทยอีกครั้งนึงนะคะToday I'm gonna try to speak Thai but I'm gonna try to not talk about food because I feel like that's the only thing we talk about. I actually set an alarm too. Thank you. I literally just opened my eyes. Good morning. Let's wake up early in the mornings and then let's have a nice relaxing time together. But then again, use my throat. And again, always remember not to force yourself if you're still really sleepy. Please, it's okay to go back to sleep. You can keep me on in the background or something. If you want to, finger points right, finger points left, maybe. Your accent is almost perfect. Really? Really? จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะแต่หนูก็ทุกครั้งหนูก็ว่าแต่ไม่ต้องถ้าว่องนอนมากๆก็นอนต่อได้นะคะไม่ต้องเนี่ยdon't force yourselves too much. Yes, I was gonna talk about my yogurt, but that's already food talk. How is everyone doing? How has your mornings been? Have you had breakfast? อาหารตอนเช้ากินแล้วกิน I cannot speak properly. อาหารตอนเช้ากินนี่ยังนะคะหนูกำลังกินโยเกิร์ตThat's food talk, but you know what? A little bit at the start is fine. It's okay. We won't count this part in, okay? Dika Klara, it's been a while since I joined your life. I miss you. Thank you for coming, Kofun Ka. Welcome back. I hope you have a great time. I'm trying my best to speak Thai right now. I'm really trying. Thai people talk about food all the time, so go wow. Text about yogurt and count as food text. That's a different story, okay? We don't talk about that, okay? How about your durian? I ended up not being able to get durian because apparently it's really hard to ship snacks from overseas where I am. หนูก็อยากสั่งอันนั้นนะทุเรียน No, we're talking about food again. วันนี้จะตั้งใจไปพูดเรื่องของกินเด็ด Start から just from the start we're already talking about food นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเนาะหนูอยากสั่งอันนั้นนะทุเรียนชิปทุเรียนนั่นน่ะทุเรียนทอดนั่นน่ะแต่ก็ว่ามันส่งมาที่บ้านหนูไม่ได้หนูก็เลยสั่งไม่ได้นะคะ Very unfortunately, I couldn't order the fried durian, the durian chips. ก็น่ากินมากๆหนูก็อยากชิมนะทุเรียนนี่นะโอ้โหนานมากแล้วไม่ได้กินนะอยากทุเรียนเปล่าๆนี่ก็นานมากไม่ได้กินแล้วอยากกินมากเลยนะทุเรียนใส่ตู้เย็นแป๊บเดียวกินเย็นๆนะหวานๆนี่ก็อร่อยหนูอยากกินมากเลยนะคะ Recap from the last stream. That's all we talked about in the last stream too. We talked about food a lot, huh?
I love fried durian I really wanna try หนูก็อยากชิมมากๆเลยนะคะทุเรียนทอดนี้นะ แต่ตอนเช้านี่ก็อาหารเช้าหนูอยากกินอะไรมากรู้ไหมหนูอยากกินโจ๊กหนูอยากกินโจ๊กใส่หมูสับใส่ไข่ ใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็กินกับอันนั้นอะ what are those fried fritters called again like the butterfly shaped ones the tiny the fried dough fritters I really want to eat that with like porridge like congee and I was there earlier this year had some durian ice cream ทุเรียนไอติมรสทุเรียนอร่อยไหมนะ แต่ทุเรียนก็อร่อยมากก็ไอติมรสทุเรียนก็น่าจะอร่อยนะคะปลาตองโคใช่หนูอยากกินปลาตองโคกับโจ๊กมากเลยนะคะใส่หมูสับใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย Yep I'm really craving some like breakfast like Thai staples as well It's starting off with food talk immediately Can't talk about anything Southeast Asia without food. Food is like the easiest topic, but precisely because it's the easiest topic, I was telling myself today, all I talk about is food. Maybe I should try doing something else, and here I am talking about food again. Hi, Klara, how do you say potato in Thai? Man? Is it man? Is potato man in Thai? I think that's like a tuber kind of like fruits, right? Like, is that correct? Yeah, it is. Really? Hontoni? Not all the potato emos in chat again. Really? Are we doing this? Maybe we change today's topic to be sightseeing places. I don't actually really know a lot about sightseeing places in like Thailand or anything particular. Maybe you guys can teach me. Another thing I wanted to talk about, I wanted to ask Coach Jamas what what shows you've been watching or like your favorite movies and stuff. ของกินนี่นะหนูก็ ทุกคนสตรีมภาษาไทยนี่นะหนูก็พูดแต่เรื่องของกินวันนี้ก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะหนูก็อยากถามทุกคนว่าโค้ชจะมาช่วงนี้ดูหนังอะไรมากมีหนังสนุกอะไรบ้างนะ ให้บอกคือได้หน่อยช่วงนี้นะหนูไม่ได้ดูหนังการ์ตูนอะไรหนังแอนิเมะหนังอะไรก็ไม่ได้ดูสักอย่างเลยนะบางครั้งก็เล่นเกมแต่คือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไม่ได้ดูมากเลยนะคะ What are the recent shows you guys have been watching or any like really interesting ones? The series NCIS. This like a Thai show or something or NCIS? Naval Criminal Investigative Service หนูก็ชอบดูหนังอะไรนะหนังมิส t ต r y พวกนี้มากเลยนะคะหนังตำรวจอะไรพวกนี้หนูก็ชอบดูนะคะ CIS I've never seen this before ไม่เคยฟังไม่เคยเขียนนะ NIS นี้ gonna memo this down who knows if I have time maybe I will watch this so I've been watching Detective Conan นะหนูจริงพูดจริงนะหนูตั้งแต่เด็กนะเพื่อนหนูก็ชอบดู Detective Conan มากแต่หนูไม่เคยดูเลยนะแค่เคยดูอะไรนะกี่ปีที่แล้วที่มี movie นั้นmovie อะไรนะที่มันอยู่สิงคโปร์หรือเปล่านะหนูก็จำไม่ได้นะแต่คิดว่ามี movie อันนึงที่ movie Detective Conan ที่พวกมันอยู่สิงคโปร์หนูแค่เคยดูนิดหน่อยนะแค่นั้นน่ะหนูแค่เคยดู movie อันนั้นหนังธรรมดา Detective Conan นี่ไม่เคยดูเลยนะคะสนุกไหมอ่ะ Guess it is like mystery huh Hold on let me sneeze real quick Excuse me oh my gosh แต่นี้ก็ไม่เคยสบายนะเมื่อคืนก่อนนอนก็ไอแล้วก็น้ำมูกก็ไหลแล้วก็ไม่รู้
เป็นอะไรเป็นหวัดหรือเปล่าก็ไม่ค่อยรู้นะแดดช่วงนี้ไม่สบายบ่อยมากนะเดี๋ยวสตรีมเสร็จไปกินยาดีกว่า We're gonna grab some medicine after stream. Detective Conan has so many episodes, like thousands. มีเยอะจนแบบนี้เลยเหรอคะ Thousands, so many episodes. Bless you, thank you. A lot of Thai people like it. I can see why it's really popular. Feel better soon. Thank you, ขอบคุณค่ะ I think it's really just weather ช่วงนี้นะอยู่เฉยๆก็ฝนตกแต่ธรรมชาติก็ร้อนมากแต่อยู่เฉยๆก็ฝนตกดีนะฝนตกแต่ก็ตกหนักมากเลยนะคะ I think it's really the sudden changes in weather that's making me kinda get sick more often. Do you know PMAC? Nope, I've never heard of that. What is it about? Let's see. MAC. Supernatural horror comedy romance film. A lot. มี horror มี comedy มี romance. You know, actually เมื่อกี้หนูว่าไม่เคยเขียนแต่ดูรูปโปสเตอร์นี่นะโปสเตอร์ของหนังนี่นะพี่มากHow do you pronounce this one? I love them. I feel like I watched it for. And theyก็เคยที่ว่าเคยดูนะI feel like I've seen this. I feel like I have a really vague recollection in my mind. แต่หนูพูดจริงนะหนูชอบดูหนังผีมากเลยนะคะหนูไม่ค่อยชอบอะไรที่มี what is gore I don't know what gore is in Thai ที่มีเลือดอะไรมากๆนะคะที่violent มากหนูก็ไม่ค่อยชอบมากแต่ถ้า story มันสนุกหนูก็ดูอยู่นะคะI really like horror. I think like the staple ones are like Shudder, right? Shudder is the Thai horror movie. I think that's like one of the staple ones. Another one that I remember really liking. หนูก็จำได้นะตอนนั้นหนูดูกับพี่หนูกับแม่หนูชื่ออะไรนะที่มีผีเข้าตัวของ I feel like there's a lot of series where there are ผีเข้า body of people, but Medium? Is it called Medium? I think. คิดว่าไอ้หนังนี้ชื่อ medium นะคะน่ากลัวมากๆเลยนะคะหนูดูหนังนี้กับพี่หนูกับแม่หนู3คนนี้ทุกคนก็กลัวหมดเลยนะคะน่ากลัวมากๆเลยนะคะ There's this movie called Medium. I think it's really scary. The Medium? Yeah, have you guys seen it before? พวกเขาจะมาเคยดูไหม The Medium มากเลยนะคะ It's so scary.There's one scene in particular that I really had to close my eyes while watching. มีซีนนึงที่ The Medium นี่นะหนูดูไม่ไหวเลยนะคะหนูต้องปิดตานะมีซีนที่เกี่ยวกับเพชรนะหมาเล็กๆหมาน่ารักมากเลยแต่ก็ว่าเป็นหนังผีก็เลยก็มีของไม่ดี เยอะมากเลยนะคะ It was a really scary, hard to watch scene with some pets with a dog, and I couldn't watch it at all. But besides that, it's a really scary movie. I actually recommend it. I did watch along with friends because I'm too scared watching horror movies alone. That's fair. หนูก็ชอบดูหนังผีกับเพื่อนหนูมากๆแต่เพื่อนหนูก็คือว่าไม่ค่อยชอบของน่ากลัวนะทุกคนไม่ชอบดูของน่ากลัวแล้วก็ทุกครั้งดูคนเดียวนะคะกลางคืนนะตอนไม่มีอะไรทำนะตอนนอนไม่ได้หนูบางครั้งก็ดูหนังผี That's so bad. Sometimes I end up watching horror. Not really recently because I don't have that much time, but I used to watch horror by myself in the middle of the night quite a lot actually. ดูหนังผีคนเดียวตอนกลางคืนนะก่อนนอนนี่นะ How long ago is that film? The Medium?
Medium. When did the medium come up? Oh, Netflix naka the medium. 2021. It's 4 years ago. It's not too long ago. But it is obviously, you know, for horror stories it is for horror movies it's pretty scary, it's pretty dark, obviously mature themes, so only watch if you can handle those kind of dark themes and if you're of age. ก็ชอบหนังผีไทยมากนะคะเมื่อก่อนนะหนูชอบซื้อซีดีนะซื้อ DVD หนังผีแล้วก็ดูกับพี่หนูหนังผีไทยนี่นะหนูคิดว่านะ หนังผีไทยแล้วก็หนังผีญี่ปุ่นนี่นะน่ากลัวที่สุดแล้วนะ I feel like Thai horror and Japanese horror actually scare me the most. They're all like there's a lot of supernatural kinds, and I think the supernatural kind of horrors scare me the most. พูดเรื่องน่ากลัวนี่นะหนูดูพวกซอมบี้อะไรนี่ก็ไม่ค่อยกลัวแต่เรื่องที่มีผีนะที่ว่ายังไงนะ things that aren't explainable those scare me the most. Talking about ghost stories, have you listened to one of the ghost stories on the radio thing? Ghost stories on the radio? I'll be honest, I've never had a radio. So I've never listened to like anything on the radio before, but I do listen to this podcast that I use to practice Japanese. Actually, there is a like episodal podcast, like Japanese horror podcast on Spotify that I used to listen to a lot, not so much recently, but now that I'm reminded, I'm actually get back to it. This Shudder ruined me for life. やったหนูก็ไม่ค่อยจำได้นะว่าเกี่ยวอะไรมากแต่แค่จำได้ตอนสุดท้ายที่มีผีนั่งที่ what is shoulder called in Thai? Excuse me. Just remember one of the scenes that really scared me. น่ากลัวมากๆหนูแค่จำได้นะหนูแค่จำได้ว่าน่ากลัวมาก นานมากแล้วนะที่หนูดูชัตเตอร์นี้ครั้งแรกนี่นะตอนเป็นเด็กเล็กๆนะหนูแค่จำได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะลายใช่มีผีนั่งบนลายของคนนั้นก็เขียนนั่นก็แค่จำซีนนั้นได้เองนะคะหนูอะ One of my favorite horror movies. It's been so long that I actually don't remember what exactly went on in Shudder. I'm gonna search Shudder a horror film. And I'll do loop. หนูกำลัง Google นี่นะ Shudder Thai horror film. แค่จากรูปนี้ก็น่ากลัวมากแล้วนะคะ Oh my god. น่ากลัว We have such a peaceful Zatsu setup, and here we are talking about horror films. เห็นว่าตอนเช้าก็พูดเรื่องผีแล้วนะโอเคไหมนี่นะ โอเคหรือเปล่านะนี่ They're not waking up at 10 a.m. tuning into a streamer and then they're talking about horror films. If not food, then horror films. I really like horror films, actually. I think they're really interesting with this BGM too. You know, the house game. The house game. Oh. Okay, ไม่เคยยินนะ quite a long time. Psychological thriller about a psychologist who becomes entangled in the world of con artists. Huh. This seems kinda But no, I've never heard of this before. Like people literally talk about food and ghosts, so don't worry. Really? จริงเหรอคะก็พูดเรื่องของกินเรื่องผีบ่อยเหรอคะ I remember long ago when I was a tiny kid. I remember
there was this like street side carnival I visited in Thailand, and then they had a booth. They had this booth where it was kind of like they said they called like ghosts or something, and they're like supernatural creatures, and it was a booth like displaying those kinds of things, and I was really scared, and that's all I remember. หนูจำได้นะตอนหนูเป็นเด็กเล็กมากๆนะตอนอยู่เมืองไทยนะเมื่อก่อนนะหนูก็เคยไปเหมือนกับคานิวัลนี่นะที่ถนนนี้หนูก็เคยไปกับพวกพี่พวกแม่หนูนะแล้วก็มีบูธอันนึงหนูก็ไม่ค่อยรู้เป็นอะไรแต่พวกมันเขียนว่ามีผีอะไรอยู่ที่บูธให้มาดูได้แบบนี้นะหนูก็แค่จำได้ว่าน่ากลัวมากๆเลยนะ Street Side Carnival. It's I don't know exactly what it was, but all I remember really is that it was just like along a random street, and they had a lot of food and a lot of booths with different kinds of games. And they literally had one booth where it's just like, we have ghosts here, we have like supernatural spirits here, come take a look. And I thought that was so scary. I couldn't sleep when I went home at night. น่ากลัวมากตอนหนูกลับไปนะหนูก็นอนไม่ได้เลยนะคะ It wasn't like a haunted house. It was literally like imagine like a street festival where you have lots of foods and stuff, but instead of food in this like particular vendor's stall, it was like cages, and I don't know, like cages with like labels of like different spirits and ghosts apparently. Sounds kind of, yeah, really? Is that a common thing? ก็ไม่รู้มีอะไรนะแต่แค่เขียนชื่อผีชื่อผีหลายอันแล้วก็แบบนั้นน่ะดิสเพลย์แบบนั้นเลยนะคะ And then you had to like pay money to take like a closer look or something like that. I think you had to pay like it wasn't too expensive. I don't remember how much it was. I think it was probably lesser than like 100 baht, I think. But yeah, it was scary. Hello, I'm new here. Thank you for coming. Irasai. Just trying my best to speak Thai here. It's like a little practice stream for me to practice speaking Thai more. The last topic that they discuss in Egg, they talk about the separate. I can talk anything. I mean, I see. I don't really keep up with news like that, so thank you for informing me. But yeah, I just honestly หนูก็เมื่อกี้หนูก็ว่าแล้วแต่หนูชอบของน่ากลัวใช่ไหมแต่หนูชอบของน่ากลัวตอนเป็นฟิกชันนะคะตอนไม่จริงนะตอนเป็นฟิกชันแบบนี้หนูชอบแต่ถ้าเป็นของจริงแบบนี้นะหนูกลัวมากเลยนะคะ I like horror when it's fiction, you know. I don't like it when it's real. It's scary. Excuse me. And yeah, so when I hear people talking about their actual stories, like actual like scary things that happen to them, I get really scared. ตอนเพื่อนหนูบอกหนูนะมีของแบบนี้มีของน่ากลัวแบบนี้นะมีของน่ากลัวแบบนี้เรื่องผีอะไรบอกคือดาราเนี่ยหนูกลัวมากเลยนะคะถ้าเป็นฟิกชันนะถ้าเป็นหนังอะไรแบบนี้หนูก็โอเคแต่ถ้าเป็นของจริงนะหนูไม่ได้เลยนะคะกลัวมากตอนเย็นก็นอนไม่ได้เลย And I won't be able to sleep at night. It's scary, but I love listening to it. Me too. It's such a bad habit. I know that I won't be able to sleep at night, but I still end up like listening to scary stories with my friends, if any. Scary stories are really I guess there's just a certain like charm and mystery to it because it's something really inexplicable. I guess that's why, you know, like mystery draws people in, right? No, Amug. เป็นหวัดแล้วนี่นะ Okay, let me blow my nose real quick. Excuse me. そう
You don't like true crime stories, right? I'm really interested in those, but they can be really depressing to listen. I actually listen to true crime story podcasts quite often, and I used to actually, and it was really depressing, so I kind of stopped. It's really interesting though, but it's kind of sad because they're all like, true crime, actual things that happen to people. Need to coffee all day, everyone. Remember to take care. กินน้ำเยอะๆหน่อยนะคะถ้าไม่สบายกินยาแล้วก็นอนดีๆนะคะ Make sure to rest. People are very scared and goes, that is absolutely true. So funny, really ironic. We have this peaceful BGM instead of, and we're just ของน่ากลัวหนังผี Scary things in general. It's really overwhelming to hear about people are getting hurt. That's why I kind of stopped. I do think they were interesting to listen to, but if you think about it more, because it's actual things that do happen to people, it's really depressing. I do think it's good to keep up to date and aware of things that could happen as well. But when you listen to too much true crime, I feel like it gets a bit heavy sometimes. Gotta drink some water real quick as well. Hi. Yes. ตอนนี้ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างนะฝนตกบ่อยไหมนะคะนี่ก็เดิน7แล้วจะเดิน8แล้วตอนนี้ก็ร้อนมากใช่ไหม It's really hot in Thailand now. The weather like really it change really often. It's been raining a lot in Thailand, so the weather changes like yeah, buddy. It's around like the same kind of thing in Japan too. It's really hot and then it suddenly rains. So everyone make sure to take care. ตอนนี้อากาศก็จะใช้ก็ฝนตกอยู่จะใช้ก็ร้อนก็อากาศแบบนี้ก็ไม่สบายได้ง่ายมากก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ Almost every day. It's been raining every day. Oh my gosh, I'm starting to get to go. Make sure to keep warm. Hot and rainy ค่ะว้าฝนตกบ่อยนี่หนูก็ชอบตอนฝนตกแต่ตอนอยู่บ้านนะแต่ถ้าทุกวันฝนตกก็เหนื่อยเนาะทุกวันฝนตกแบบนี้ก็ออกไปไม่ได้เหนื่อยเนาะอยู่บ้านทุกวันก็เหนื่อยนะ Feel like staying cooped up indoors all day is also kind of tiring honestly, especially if it's raining every day. แล้วก็ฝนตกก็ไม่ใช่ว่าจะเย็นหน่อยก็ร้อนมากอยู่ใช่ไหม I think it's still like really humid and hot even when it rains as well. Hot and no rain in my place. Nonetheless, drink lots of water. Make sure to take care. ฝนตก every time I wash my car. No. I don't have a car, so I don't know. But when ฝนตก does it make your car dirtier, or does it wash the dirt off your car if anything, or does it in fact make it worse? Very hot and humid. หนูไม่ได้เลยนะที่ร้อนๆนี่นะหนูไม่จริงๆหนูชอบที่เย็นๆมากกว่านะ I cannot. I'm really bad with hot places. I really like cold places a lot more. ทุกวันหนูก็ใช้แอร์ใช้แอร์คอนหนูแพงก็แพงแต่คือว่าทำอะไรไม่ได้มันร้อนเกินนะหนูไม่ไหวจริงๆถ้าร้อนเกินนี่นะRain Day with the Maid with peaceful music where she talks about horror and crime stories and weather too. They're just really interesting topics. I'm still really curious about what kind of shows everyone's been into recently. If there's any like good horror movies, if there's any good like horror like Thai films, you could recommend that to me too. I might watch them as well. Rub at the moment, hot and cold as you are. May not use this as their changes. Understandable. That's me. สถานการณ์ก็เปลี่ยนไวมากแบบนี้อยู่เฉยๆร้อนอยู่เฉยๆเย็นแบบนี้ไม่สบายง่ายมากเลยนะคะ ราก็เลยช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยมากเลยนะคะ เจ็บคอบ่อยมากเลยนะคะ like shudder
talk about Shutter a bit just now. I just remembered that one scene with the ghost on the shoulder. Maybe I should rewatch Shutter. แล้วก็ Shutter เดี๋ยวก็มีอะไรด้วยนะที่โมโกจะมาเขียนผิด Mark I don't know how to pronounce it. I don't know the intonation for it, but the horror comedy romance one. I'm kind of curious, and I feel like I've watched it before as well. So it makes me want to try watching it too. Thank you very much for the super get coffin. Give me a topic that's not food and goals. I have a new pen. I just got your merch. Thank you. I love putting these in Sanrio pack holders. Have any for me? By the way, I love any topic I like to talk about. Hey, thank you. ขอบคุณค่ะแล้วก็ดีใจมากนะที่มีแฟนจากเมืองไทยใหม่นะคะต้องตั้งใจเรียนภาษาไทยนะขอบคุณมากSanrio characters Sanrio character ที่หนูชอบที่สุดเป็นพุดดิ้งนะครับผมพุดดิ้งตุ๊กตาก็ซื้อบ่อยนะหนูชอบพุดดิ้งมากหนูก็ตอนหนูทำงานอะไรใช้คอมเยอะนี้หนูก็ใส่แว่นตานะเดี๋ยวแว่นตาที่หนูใช้นี่นะก็เป็นของพุดดิ้งเหมือนกันนะคะ I really like pudding. When I have a lot of work I need to do on the PC, I actually have PC glasses, and these PC glasses that I have, the ones that help with blue light, they're actually pudding themed. Like the brand that I got, they actually had a collaboration with Sanrio, and I got the pudding one. ฉะนั้นแว่นตาที่หนูใช้ตอนหนูใช้คอมเยอะมากนะทำงานบ่อยนะก็เป็นของพุดดิ้งนี้นะหนูชอบมากเลยนะครับพุดดิ้งตุ๊กตาก็มีเยอะมากนะ Even on my tote bag I hang like pudding plushies and like card holders too. So I gotta be following you on Twitter for something. Glad to know that you on stream. I'm happy you guys are having fun and enjoying my streams. Pudding is my favorite. Pudding is so cute. I love pudding. เรื่องผีอะไรหนูก็ชอบแต่ของน่ารักแบบนี้หนูก็ชอบมากนะคะหนูชอบชีกาวามากเลยนะคะชีกาวหนูชอบมากเลยนะทุกวันก็ไม่ใช่ว่าทุกวันนะแต่ตอนมีตุ๊กตาใหม่อะไรที่ออกมานะหนูก็ซื้อแน่นอนเลยนะคะ Very unfortunately ตอนไหนนะวันที่18เดือนนี้น่ะมีตุ๊กตาใหม่นะตุ๊กตาเล็กๆนะของชิคาวะที่ออกมาใหม่เมื่อก่อนเคยออกมาแล้วแต่ตอนนี้ออกมาอีกครั้งนึงนะที่เป็นอะไรนะอินโจเป็นเดวิลแบบนี้นะหนูก็อยากซื้อของนักโกเซนเซกับชิซามากๆแต่คือว่า10 นาทีก็ไม่ถึงก็หมดแล้วนะ10 นาทียังไม่ทัน10 นาทีนะออกมายังไม่ทัน10 นาทีก็ขายไปหมดแล้วอ่ะออนไลน์นี้นะไม่ได้ซื้อสักอันเลยนะคุณอาดา There's this series of like Chikawa Ranch I really wanted to get because I missed it the first time, like this Angel and Devil series, and I really wanted to get Angel Dakko Sensei and Angel Shisa, but they sold out within like 10 minutes. They came out at 11 a.m. and I went in at like 11:09 or something like that, and I was checking out.And I got an error because it was sold out. ไวมากเลยนะหนูก็จะคลิก check out แล้วนะเดี๋ยวก็หมดเลยนะมี error ออกมาว่าซื้อไม่ได้นะเพราะไม่มี stock แล้วนะ It was so sad. I was really sad, but one day I'll get my Angel Dakko Sensei.You managed to get the latest one, no, the latest Chikawa Sanrio. I have the Usagi and Usagi pudding, the little bigger plushie, but I want the smaller mascot one and the flocky ones, but they're kind of out of stock everywhere. ก็มีชิคาวะกับซันโยคอดับนี้นะหนูก็ซื้อได้ของพุดดิ้งกับอุซากิตุ๊กตาพุดดิ้งอุซากิแต่มีตุ๊กตาเล็กหน่อยที่หนูก็อยากซื้อแล้วก็มีที่ฟล็อกกี้มาสคอตนั่นนะหนูก็คิดว่าน่ารักมากแต่ซื้อไม่ได้เลยนะคะที่ไหนก็หมดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าหาออนไลน์นี่นะที่คนอื่นขายนี่นะก็แพงมากเลยนะไม่ได้หรอแพงเกินนะ
on secondhand sites as well, like Medicari and stuff. They sell it for so expensive. It was sold out before even 5 minutes passed. And if you went to like Shikawa Land or Kitty Land or something, people were literally lining up like 2 hours in advance or something. And you can't even just like go super early and pray that you can get in, because once people start lining up, they actually get like a queue card, and there's a limit to the queue cards as well. If you don't get a queue card, you aren't allowed to go into the store unless you have a reservation for the day as well. So it's almost impossible. It's almost impossible to get the Chico and Sanrio collab stuff. I got really lucky because they restocked the Amazon stock for it. So I managed to get one Usagi pudding, bigger plushie, and that was it. แต่ก็คือว่าซื้อได้อันนึงก็คิดว่าเฮงมากแล้วนะคะ อันอื่นนะตุ๊กตาเล็กกับที่แมสคอตเล็กนั้นซื้อมาได้เลยนะคะหาที่ไหนก็หาไม่ได้เลยนะคะไปร้านที่ไหนก็ไม่มีเลยนะคะตอนนี้ก็ซื้อได้แต่ที่ออนไลน์ที่คนอื่นขายแต่ว่าจะแพงมากเลยนะคะ The resellers that stock by all the merch, it's really sad because even though there's measures put in place for like, you know, a limit of one person having like 2 plushies or something like that, some people, well, what they do is they bring their whole family so that each person can get like, you know, multiple, and then they mass sell it afterwards. So it's a bit, yeah, it's just a bit unfortunate, you know, that scalping is a really big very unfortunate. I really do not like scalpers. I think people should, you know, people who actually want the merch and, you know, people who are actually fans of the series should be given the chance to get it. But alas, this is how our world is right now. Scalpers ruin everything. I think so too. I'm really not a big fan. Sometimes I cave in. Sometimes I'm one of those fans who cave in and pay exorbitant prices for the merch I really want. But you know, we shouldn't have to be put in that situation in the first place, I think. Even for concerts and stuff too. Yeah. Even for concerts and stuff. หนูคิดว่าไม่ดีนะทำของแบบนี้ไม่ดีนะหนูคิดหนูไม่ค่อยชอบนะ Golfing just seems to be getting worse. It really does seem to be getting worse. And all hobbies as well. Yeah. I've heard that Scalpers have been stopped by all the new Pokemon trading cards that they use for kids can get a single one. It's really sad. Yeah. I think it's a really big issue for Pokemon cards as well. That's why I'm really scared to start collecting Pokemon cards again. เมื่อก่อนหนูก็ชอบซื้อการ์ดโปเกมอนบ่อยแต่ช่วงนี้อันนี้ก็ซื้อยากมากเลยนะคะก็ใครๆชี้เขาว่านี่นะมันดังมากก็เป็นคนซื้อแล้วก็ขายแพงๆย้ำมากก็ซื้อยากมากค่ะ It is. Talking about concerts this year, we're getting Miku Expo in Bangkok. Really? That sounds amazing. Miku Expo in Bangkok? Sounds like something I would want to go to. So sad. It is really sad. But I really hope that, you know, the people, the kids who really want to get the stuff that they want to, I hope they're able to find somewhere to get them eventually. Kind of sad because I know there's probably a lot of parents who are like, yeah, you should just stop this hobby because it's practically impossible and it's too expensive when it really shouldn't be. Let's go Bangkok. Let's go back on Miku Expo in Bangkok. Miku Expo, what do people do at Miku Expo? Is it like is there like just a lot of Miku themed stuff going on? Is it like a concert or? I'm gonna search it up because I'm curious. Miku Expo, Bangkok. So cute. Her design is so cute. Miku Expo 25 Asia. November 5th, Bangkok.
Oh, so there's like a concert. Ah, หนูก็อยากไปมิกุเอ็กโปที่เมืองไทยนะ Perfect. Like really busy, like a busy month for me because it's birthday month. เดือน 11นี้ก็อะไรนะวันเกิดหนูก็เวลานะไปไม่ได้พอกูจะมาที่ไปนะก็บอกหนูเป็นยังไงบ้างนะหนูก็อยากรู้ว่ามิกุเอ็กโซเป็นยังไงบ้างนะคอนเสิร์ตนี้นะคอนเสิร์ตไม่เคยไปบ่อยนะของเป็นนี่นะไลฟ์อะไรพวกนี้หนูก็ไม่เคยไปคือว่า I haven't really gone to like live concerts like this before, but I've been to a lot of orchestra performances because of my background in classical music. Live concert แบบนี้หนูก็ไม่เคยไปแต่ถ้าเป็นออร์เคสตราอะไรแบบนี้นะก็เมื่อก่อนไปบ่อยมากนะเมื่อก่อนหนูเล่นไวโอลินกับคลาริเนตฉันนี้ก็ไม่ค่อยจับแล้วแต่เมื่อก่อนตอนเป็นนักเรียนI'll take it up in me there in Spain. Thank you. Yeah, take some pictures. If they allow pictures only, of course. Let's not break any rules. So if they allow pictures, I'll be really happy if there are pictures of it. I'm really curious how lives are. I really want to attend lives. Like I have obviously attended well, not really attend, but I've watched digital lives like online. But I've never really been to like a live in person. ไลฟ์นี้หนูก็อยากไปนะไม่ใช่แค่ดูจากที่คอมนี้นะหนูก็อยากไปตรงนั้นดูใช้ตาตัวเองดูนี่นะ really wanna go to an actual live. Unless I ever attend as local bands. That sounds kind of cool though. I've never attended local band concerts. Originally made Hunting Horn, I see. I did actually. I did Hunting Horn was my main for quite a long time. It was my main when I played World. All I remember going to orchestra performances is sitting there and studying sound. ตอนเป็นนักเรียนพ่อเล่นไวโอลินเล่นคลาริเนตนี้หนูต้องตั้งใจฝึกนะตอนไปออร์เคสตราเพอร์ฟอร์แมนซ์นี้หนูก็ไม่ใช่ว่าแค่ไปเล่นนะต้องไปฟังดีๆดูว่าคนโปรแบบนี้นะที่เล่นนานมากแล้วเล่นยังไงแบบนี้นะหนูต้องตั้งใจเรียนนะ I remember really just sitting down there all tense up and listening for all the kinds of different sounds and the way they play their instruments, the emotions they put in. It was honestly really stressful but really fun too. Yesterday we had symphonic anime. It's so much on symphonicอะไรนะคะ Symphonic Japanese animation โอ้เนี่ย Symphonic anime I wanna go to symphonic animation ผมก็อยากไปนะ Symphonic anime ก็เป็นออร์เคสตราแต่คือว่าเป็นจากเพลงจากอนิเมะนี่นะหนูก็อยากไปนะ I wanna go too. I love orchestra performances. I really wanna go to orchestra performances again and just for the sake of relaxing this time, not to study them but just to relax. They play anime sound by orchestra. Whoa! ก็อยากไปนะหนูชอบมากนะคอนเสิร์ตออร์เคสตราแบบนี้นะเมื่อก่อนเป็นนักเรียนต้องเรียนแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าต้องเรียนนะแค่อยากไปดีแลกอยากไปแค่ดูสบายนี้นะคะ They come from time to time so maybe one day maybe yeah I've been to some like Ado and Yoasobi when they came to Thailand. Ado-san と Yoasobi さんตายแล้วหนูอยากไปมากนะ I have
There is possibly one upcoming concert. I'm not gonna like talk too much about it because doxing, that'll be doxing myself. But there is possibly one upcoming orchestra concert that I might be able to go to, and I'm just really, really, really excited for that. It's gonna be the first time in years. So I'm really excited. Obviously, I'm not gonna say where, when, which, because doxing. I don't want to dox myself. But if I'm able to, I'll tweet about it maybe like a few weeks after. Really excited. I hope I'm able to go. Hope you have fun. I know I will. Hope you guys look forward to the tweet too. It's gonna, well, for me, it's gonna be really amazing. Be safe, be safe. Doesn't hurt to be safe. Good luck. Hope you enjoy it. I will. Thank you. Really, I really miss like orchestra performances. Actually, honestly speaking, I do kind of miss playing the violin and clarinet. I still have my violin, but I don't have my clarinet anymore because mine was borrowed from my school. It was like a borrowed instrument. Maybe I should buy a clarinet. นั้นมากแล้วก็ไม่ได้เป่าแล้วนะแนทนี่นะนี่แนทแพงหรือเปล่าวะ I feel like clarinets, instruments in general are really expensive, right? What if I got like a student clarinet and we did like music streams of it? Student clarinet price. But clarinet cost. $200 ก็ไม่ใช่ว่าแพงมากนะโอ้ยคลาริเนตของนักเรียนแบบนี้ประมาณ$200ว่ะ like $200 is it too expensive I think and my instruments have always been really expensive. There's this one violin that I remember every time I walk past this music store that I actually walk past quite often. There's this electric violin and electric cello that I look at every time and I'm like, I really want to buy them, but they're really pricey. หนูก็เคยเห็นนะelectric violin แล้วก็ electric cello นะแต่สวยมากแต่ก็แพงมากเลยนะคะคิดว่าประมาณ 4,500 เหรียญประมาณ 4,500 เหรียญ4,000 yen 4,500 yen แบบนี้นะคะ I remember them being around like 4,000 to like 4,500-ish dollars, I think. I love to watch orchestras too, and I'm so glad that we have a lot of orchestra concerts like Sanrio movie, anime, and games in Thailand. That sounds really nice. I really want to go. แล้วก็อยากไปเมืองไทยดู orchestra concert นะคะ Instruments are expensive. They really are. แพงมากแพงมากเลยนะคะ4,000 yen. I do have a dream instrument though. There's this one guitar that I think honestly I don't know if I'll ever be able to get it, but I just really like looking at pictures of it. There is a Fender and Monster Hunter collab, and they have an actual Monster Hunter Fender guitar. It's amazing. It's so pretty. Let's see. I remember looking at it a lot when, the sales period was there, but how much was it? Hunter Fender Telecaster. I don't know. หนูชอบเกมซีรีส์ Monster Hunter มากๆนะแล้วก็ Fender เป็นแบรนด์ดังมากของว่าอะไรนะกีตาร์ It's guitar in Thai แล้ว Fender กับ Monster Hunter นี่มีคอลแลบด้วยแต่ตานี้ก็2,100 honestly it's not that pricey. That was kind of more affordable than I remembered it to. I don't think this
it's around like 3,000 ประมาณ 3,000 เหรียญ guitar in Thai love you Thai by the way thank you ขอบคุณค่ะตานี้นะสวยมากแล้วก็หนูก็ชอบมอนซานตามากๆหนูก็คิดนานมากนะกีตาร์นี้จะซื้อก็ไม่ซื้อแต่3,000 เหรียญแล้วก็ไม่ใช่ว่าเล่นกีตาร์ได้เก่งมากก็อะไรนะแค่เคยฝึกนิดหน่อยเหรียญแพงมากนะคะ หนูเขียน 3,000 เหรียญนี่นะหนูเขียนที่เว็บไซต์หนูเขียน 3,000 เหรียญหนูก็หัวใจหนูก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ very very doki I'm like ちょっと無理かもกีตาร์ 3,000 เหรียญแพงมากนะคะ I remember my hand shaking when I saw the price tag on that guitar but it's really pretty so I'll stick to just looking at pictures ซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะดูรูปที่อินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วนะคะหนูก็พอใจแล้วนะแค่ดูรูปนี้นะ แพงมากเลยนะคะ 3,000 เหรียญโอ้โห 3,000 เหรียญ 3,000 เหรียญเทเลคาสตาเป็นกีตาร์เทเลคาสตานะกีตาร์ก็แบรนด์ก็ดีมากนะคอนเฟนด้าแล้วก็สวยมากดีมากแพงมากเจ็บใจมากเลยนะที่ซื้อไม่ได้นี่เจ็บใจมากเลย You want to learn how to play the guitar? I can actually play a bit, but it's not on like a level where I can obviously like just play whatever I want to. If I look at a score or something, then I can play something simple. But it's been a really long time. I probably need a lot more practice again. I actually really like the guitar. I got a acoustic electric guitar from one of my girlfriends as a gift. Girlfriends are very supportive of me, all of my friends. And since then, I did practice quite a bit, but I'm really bad at it. I don't know how to explain it, but I think it really depends on the person. But because my hands are so used to holding a violin, it actually gets in the way when I'm trying to do like chords and stuff on the guitar. เพราะเมื่อก่อนตั้งเป็นเด็กหนูก็เคยเล่นไวโอลินใช่ไหมเรียนไวโอลินนี่นะแล้วก็มือหนูน่ะมันชินมากนะที่ถือไวโอลินนี่นะก็เลยต้องเล่นกีตาร์มันก็ยากนิดหน่อยนะเพราะมันไม่เหมือนกันเลยนะมันเปลี่ยนยากมากเลยนะมือหนูนะมัสโซหนูนี่นะYou can practice again. I really want to. I might do that honestly. There's a lot of things I want to challenge myself to do. Maybe picking up the guitar again is one of them, honestly. I really since debut wanted to do like a instrument streams as well. I don't know what instruments yet. I was thinking of a few possibilities. Cello, guitar, clarinet. Obviously I have the violin too, but like cello, I've always wanted to learn the cello as a kid, but my parents were like, learn violin เมื่อก่อนเป็นเด็กก็ตอนนี้ก็เหมือนกันอยากเรียนเชลโลมากๆเลยนะคะแต่เมื่อก่อนนะพ่อแม่หนูพ่อหนูก็ว่าเรียนไวโอลินนะไวโอลินนี่นะเรียนจะดีนะหนูเรียกได้แต่ไวโอลินหรือเปียโนแล้วก็ตอนสุดท้ายก็เรียกไวโอลินนะคะI was given a choice of violin or piano and I picked the violin option as a kid so clarinet I call it clarinet on stream That's kind of funny. I might do that. I thought you played the harmonica because of the one stream. Oh, like the harmonica horror streams. I've done a few of those, maybe 2 to 3 of them. But I have a harmonica, but it's not like I can actually play it. I just like put it in my mouth when I stream and that's it. Harmonica นี่เราก็ไม่ใช่ว่าเล่นเปียโนนะแค่ตอนสตรีมนี่นะสตรีมเกมผีนี้ คิดว่าไอเดียมันจะตลกหนูก็เลยใช้ตอนสตรีมนี่นะฮาร์โมนิกานี่ I want to learn the cello too. The cello is a very beautiful instrument. I really like it. I think the instruments I really want to learn the most are probably the cello and the harp. อยากเรียนเชลโลกับฮับมากๆเลยนะตอนสุดท้าย ไม่ใช่เชลโลไม่ใช่ฮับแต่ตอนสุดท้ายเป็นไวโอลินกับคลาริเนตก็ไวโอลินกับคลาริเนตก็หนูก็ชอบเหมือนกันนะแต่
ที่อยากเรียนที่สุดนี่นะก็คือเชลโลกับฮาร์ปแล้วนะคะ There was a harmonica challenge the under live stage. I don't think any could actually play it though. I've seen some people play the harmonica though, like in a really skilled way. It's kind of crazy actually. What is that one instrument called? The ocarina too. I always thought the sounds from an ocarina were really pretty, so I picked those up. You know, ocarinas. I have a kalimba, so I have like a 14 strings, 14 string harp as well that I kind of picked up before, but I want to learn like the actual big harps, which is kind of impossible because you know how big a harp is and you know how expensive those are. Harp ni ko. Expensive harps. Student harp prices. Oh, the cheapest what I'm saying right now ถูกที่สุดนี่นะฮับใหญ่ๆนี่นะของนักเรียนก็650 euro 650 euro The cheapest I'm seeing online right now for a previously owned like student harp is 650 euros. So that's great to know. That's actually pretty. You know, that's more affordable than I thought. But for something that you don't know if you're gonna stick with for a long time, that's still pretty pricey, huh? 650 euro นะคะฮับนักเรียนนี่นะ euros และไกล高い Over $1,000. Pedal harp is around $12,000 forหนูคิดว่าไม่เป็นไรนะหนูไม่เรียนฮับก็ไม่มีปัญหานะ Instruments so แพง Instruments are really แพงไวโอลินหนูเมื่อก่อนก็ I don't think my violin was that expensive. I think it was around 100 or so maybe ไวโอลินของหนูเมื่อก่อนก็คิดว่าประมาณ300 เหรียญนะเปล่านะคิดว่า300 เหรียญนะ Probably a bit more expensive now because it's been like, you know, years, like over 10 years. But yeah, I think mine was around $200. That's quite pricey. I googled it's around 112,000 yen, 112,000 yen. Really? Is that like a proper like full-size harp though? Because harps come in like lots of different sizes, right? But I think really like properly like full-size student harps are actually pretty pricey. ก็แพงแต่เฮลโลนี่น่าจะถูกกว่าใช่ไหมนะ Let's see. I feel like cellos would be a bit more cheaper. Oh, still. Oh, cellos resale $299. $20 shipping. $70 shipping. It's not too bad, honestly. It's only difficult to start for you. I'm actually thinking of trying to learn. Really? Violin นี่นะพูดจริงนะ violin หนูคิดว่าก็ถ้า compare กับ instrument อื่นนะหนูก็คิดว่า violin มันยากหน่อยแต่ถ้าตั้งใจเรียนดีๆก็ไม่ใช่ว่ายากมากนะแค่ตอนแรกๆจะยากนิดหน่อยแต่ถ้าชินแล้วนะก็ไม่มีปัญหาจริงๆนะ I think the most important thing take this with a grain of salt because this is coming from someone who hasn't touched your violin in years, right? It's really only hard at the beginning.
It really just is kind of like building up your muscle memory in your ears, training your ears to hear for your pitch and sound and making sure they're correct. But so at the start, right, when you start learning a violin for the first time, usually what teachers would do is that on the violin there's four strings, and they're really like important major notes on each string, and the fingering for those, right? Usually teachers would put like a little sticker there to show you where your fingers should be. Because the notes on the violin, obviously, they depend on where you press down on the strings, right? So depending on where you press down on strings, you get different notes when you play the violin. So the first thing to do is really to practice and make sure your fingers are always in the correct default position first, and then memorizing basically which position plays which notes. And then from there, just training your ears to listen to those notes as well. And once you get the hang of that, it really is just a matter of practicing, looking at scores, and then practicing accordingly. And from there, it really isn't too hard. It's really just the basics. Everything really goes back to the basics. Once you're used to the positioning of the fingerings, right? You gotta take the little tape off, the little guiding tape off, and then you gotta, kind of practice from there too, with muscle memory instead of just a visual aid. And then from there, you just, practice makes perfect. The guide stickers, yeah, those were really, really important. 懐かしいนานมากแล้วนะหนูไม่ได้จับไวโอลินพูดเรียงไวโอลินเรียงออร์เคสตราแบบนี้ก็ very very nostalgic. But I am of the mind that you are never too old to start a new hobby, be it an instrument, be it other hobbies like picking up drawing, painting, or anything like that. If there's something you want to try, I think you should go for it. No, you only have one life, why waste time thinking about, there's something I want to do, but I'm not too sure if I should do it or not. If it's something you want to try, I think you should go for it. Of course, like within limits, right? Start out small. Don't splurge on like a largely expensive violin. Just get like a beginner one, like a simple one you can use, and see how you like it. See how it goes as you practice, and then if you like it, then you can slowly upgrade from there. But really, if there's something you want to do, I say go for it. I want to try guitar, but I gotta save up for that. That's important too. If you want to try, then I really think you should. But yeah, saving for it is important. So that's why I say always make sure you start small. Don't splurge on something super big yet. Start with a smaller, cheaper, student grade instrument, and then see from there. And then if you want to upgrade, you fall in love with this new hobby or something, and we can move on from there. We can upgrade from there. ถ้ามีอะไรอยากทำนี่นะทำไปเลยนะคะ แต่ชีวิตก็แค่อยู่ได้ครั้งเดียวนี้ก็อยากมีของอะไรที่อยากลองอยากทำก็ทำไปเลยนะคะ Hobbies, anything, just go for it. Don't let age or anything like that be a factor to stopping you. Don't think, it's a bit too old to start or anything like that. Just go for it. Never hurts to try, better than stunting yourself and letting fear get in your way. Precisely. There's something you want to do and you have the means to do it, then go for it. I think so too. My neighbor's gonna hate me though with all the violin practice. It's gonna be okay. ตอนแรกๆก็เสียงมันจะแปลกๆนิดหน่อย Maybe they'll be kind of what is that sound? But eventually, if you keep up with it, you're gonna be serenading them, and then they're gonna be like, whoa, what is that sound? In a different tone. เมื่อก่อนนะหนูก็ตอนฝึกที่บ้านอะไรนะหนูก็เสียงดังมากแต่ตอนสุดท้ายก็เล่นได้ดีๆก็คิดว่าไม่มีปัญหานะแค่ไม่ต้องฝึกตอนเย็นนะตอนทุกคนนอนก็ได้แล้วนะคะ As long as your mind don't practice like really early in the morning or in the middle of the night. Usually what I do is ตอนเป็นนักเรียนหนูก็ไปโรงเรียนเช้ากว่าทุกคนจะก็ฝึกที่โรงเรียนนะ I would go to school early and I would borrow the music room to practice. Alright, I'm finally going to follow my dream of becoming a potato farmer. I'm dedicating the first harvest to you, Klara. I hope you have fun. I'll donate those potatoes, people who need food or something like that.
and I appreciate it, but it's okay. You don't have to let those potatoes inside in my line of sight. And if your dream is to become a potato farmer, then that's fine. I support all of my kochamas. ถ้าอยากเปลี่ยน potato farmer นี้ก็ทำไปเลยนะคะราก็จากนี้ก็I will support you. I support my kochamas, whatever they want to do, be it potato farming or potato eating. You may do it. You can as long as you're having fun with life, okay? ถ้าสนุกก็โอเคนะคะ ถ้าทำได้สบายก็ไม่มีปัญหานะคะ Back when I was young, trying to learn awesome side. As long ago, I'm sure your neighbors wouldn't mind your guitar practice. What's awesome side? Is that like a instrument or something like that, or? Curious, I'm gonna. Ender Monster Hunter Telecaster. Traditional Thai boat string instrument. Oh! This looks so interesting. Looks really cool. Oh, kai guitar. ของเมืองไทยหรือเปล่าเนี่ย Looks really cool. Looks almost like something you would see in like a fantasy MMORPG, like a weapon or something. It looks really, really cool. ไม่เคยเขียนเลยนะนี่อะไรนะซอแซมสัน I'm probably pronouncing it wrong, but more like a cello, kinda, huh? It looks really, really cool though. That's a really interesting shape. I wonder what it sounds like. Oh, it's like a fiddle. That's right. That's the word I was looking for. Less a guitar and more of a fiddle. That's right. A 3-string fiddle. I'm gonna listen to how it sounds like. I don't have YouTube Premium anymore. My ass. It's cute. It looks really interesting. Oh! Huh. It's kinda the tone vibrancy is a little similar to the violin, but I feel like it sounds a lot more unique. Like a very, very uniquely stringed instrument sound, but it's kinda different from the violin. Oh, boy, this is really cool. Should be a nostalgic sound for us. It's really, really interesting. I've never seen or heard this before. Oh, Sam Sai. Very cool. It's a very traditional sound for us. It's really unique. I actually really like this one. I'm so sorry, my nose is blocked. Let me blow my nose real quick. จากจมูกนี่หายใจไม่ออกอีกแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะขี้มูกนิดหน่อยนะคะขอโทษนะคะ จะทได้มา เมื่อกี้หายใจออกไม่ได้เลยนะคะจากจมูกนี้นะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นหวัดจริงแล้วเป็นหวัดแน่นอนนะนี่ I think it's just the cold coming back again from the weather.
อยู่เฉยๆก็ร้อนอยู่เฉยๆก็ฝนตกก็คิดว่าเป็นวันธรรมดานะยังไงสตรีมจบก็หนูก็กินยาดีๆแล้วก็นอนอีกครั้งหนึงก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ Alright, sick. I think just it's not really bad. I don't feel like I'm not hurting anywhere. My nose just gets blocked really, really easily. But excuse me, but yes, the instrument, it's really cool. Boy. Listening to the sounds again, and it sounds so beautiful. สวยมากๆเลยนะหนูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแต่เสียงสวยมากๆ very very pretty. I like it. I think string instrument. Manala Clara, thank you. I will make sure to นอนเยอะๆนอนนานๆวันนี้ไม่ค่อยมีงานทำเยอะมันหนูก็เลยซิมเสร็จหนูก็กินข้าวแล้วก็นอน gonna have some proper lunch and then I'm gonna go sleep a long time. I haven't had a good sleep also. นี่ไม่รู้เป็นอะไรนะกลางคืนอะนอนไม่สบายเลยนะคะเราคิดว่าทำงานเยอะเกินหรือว่าสเตรสก็อะไรก็ไม่รู้แต่ช่วงนี้กลางคืนนะนอนไม่สบายเลยนะคะขณะกอดตุ๊กตาที่หนูชอบที่สุดก็นอนไม่สบายหนูก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ rest เยอะๆrest เยอะๆ I will นอนเยอะๆHonestly, I didn't think we would be talking about instruments today. I actually really like it. Obviously I don't show it a lot on stream because there's not a lot of chances, but I really like music a lot. It's been a big part of my life since I was a kid, so I want to get lazy too, but family work never rests. Aww. Make sure you get a lot of sleep after though. Rest when you can, okay? No, everyone's really hardworking, but make sure to rest when you can. ทุกคนนะโคจะมานะตอนพักได้ก็พักเยอะๆหน่อยนะคะ Don't overdo it. You know, you get ample rest as well. I love listening talk about things that make me happy. Thank you. You guys make me happy. That's why I can stream like this all the time, you know. แล้วก็ชอบสตรีมแบบนี้ที่แค่นั่งนี้แล้วก็พูดกับพวกโคจะมาสันนี้นะหนูก็ชอบมากเลยนะคะที่แดกได้มากๆเล่นเกมก็ชอบเหมือนกันนะเดดบางครั้งก็คิดว่านะที่แค่นั่งลงคุยกับทุกคนแบบนี้ก็สตรีมแบบนี้ก็ดีมากนะคะ You know, workaholic who just rest recently. Don't worry, that's me. I still get told by Manasan to rest, so. Don't understand Thai, but just listening in. Thank you. I'm really happy that you know I can be kind of like background noise to people as well. Almost choked on my saliva there. That was dangerous. I think it's an honor that people would want to put me on just to listen to us all, even if they don't really follow the game or they don't know what I'm talking about. Makes me feel happy, you know. It really is an honor. Thank you very much for always supporting. When you say Thai, it reminded me of that one fried chicken that impressed me. Reminded me of that one fried chicken in Thai, and that impressed me. What fried chicken in Thai? I'm so curious. What do you mean? ไก่ทอดอะไรนะคะ What fried chicken? Do I sound like a fried chicken? ภาษาไทยของมันคืออะไรนี่มันไก่ทอดเหรอ What does that statement mean? Fried chicken? I'm so curious. Fried chicken is... Do I sound like a fried chicken? I'm intrigued, me too. ไก่ทอดทานใหญ่ ไก่ทอดโอ้โหอยากกินมากเลยอยากกินไก่ทอดข้าวเหนียวนะหนูอ่ะไก่ทอดข้าวเหนียวกินน้ำพริกนิดหน่อยโอ้สุดท้ายก็พูดเรื่องของกินอีกแล้ว In the end, there's no escaping the food talk. Please draw Kurara in a Gai Todd mom. Fried chicken Kurara. I don't mind it. I think that would be cute. I like fried chicken too. Recently though, you know what? We can talk about food. Food talk is fun. ช่วงนี้นะหนู
กินหนูก็ไม่ใช่ว่าไดเอทมากแต่คือว่ายังไงนะหนูอยากกินเฮลตี้นิดหน่อยหนูก็ช่องนี้กินอะไรนะ Let me pick this up たっぷり卵サラダパンนมปังที่มีไส้ไข่อันนี้ก็มีโปรตีนเยอะมากแล้วก็กินนี่นะนินนิกุกริลชิคกินอันนี้นะเป็นไก่ปิ้งที่มีโปรตีนเท่าไหร่นะ 10.9 grams ก็ประมาณ11 กรัมนะโปรตีนนี้นะแล้วก็ไอ้ก่อนนี่คนเดียวนะแล้วก็มีโยเกิร์ตนี้โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวกินพวกนี้เสร็จเดี๋ยวหนูซิงเสร็จก็จะกินภาษาญี่ปุ่นเรียก1日分のวิตามินก็เป็นคล้ายเจลลี่แต่เจลลี่นี้มันมีวิตามินที่ทุกวันให้ทุกวันwhat is important ทุกวัน important มากเลยนะคะวิตามิน I almost said จงยาว but that's Chinese วิตามินจงยาวมากเลยนะคะ This is what happens when you have too many languages in your head you kind of just mix them all up like that But yeah so today วันนี้หนูอาหารเช้าหนูกินนมปังไข่ก็มีไก่ปิ้งก็มีโยเกิร์ตผลไม้ Which is really healthy healthy มากเลยนะคะผักนี่นะหนูกลางคืนค่อยกินนะไม่ค่อยอยากกินผักนะผักก็ไม่ใช่ว่าอร่อยมากนะ Multilingual struggle わかる It happens doesn't it Sometimes it just all jumbles up in my head and it gets a bit hard to figure out which language is which sometimes healthy มาก very very healthy มากเลยนะคะตอนนี้ทุกวันก็กินแบบนี้นะคะแต่ก็อยากกินไข่ทอดอยากกินน้ำพริกอ่องอยากกินขนมเส้นกินของอร่อยก็ไม่ใช่ว่านะที่หนูกินอาหารเช้านี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยแต่อยากกินของที่มัน hearty หน่อยนะคะ I want to eat more hearty things แต่ช่วงนี้นะก็ตั้งแต่หนูเข้านิจิซันจิหนูก็ไม่ค่อยไปจิมไม่ค่อยออกกำลังกายมากก็ไม่ค่อยเฮลตี้นะไม่ดีนะที่ไม่ออกกำลังกายนี้นะเมื่อก่อนหนูก็ไปจิมอะไรป่วยแต่ช่วงนี้นะคิดว่านะก็ครึ่งปีแล้วนี่นะหนูไม่ได้ไปจิมเลยนะคะทุกเดือนนะหนูก็จ่ายอยู่นะค่าจิม membership นี่นะหนูก็จ่ายอยู่แต่ไม่เคยไปเลยนะ6 เดือนกว่าแล้ว6-7 เดือนนี้หนูคิดว่าไม่ได้ไปเลยนะจิมอะอยู่บ้านก็ได้ออกกำลังกายนิดหน่อยนะ strength training แบบนี้หนูก็ได้ทำอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่านะเมื่อก่อนใช่ไหมหนูจะไปวิ่งบ่อยหนูจะไปออกกำลังกายที่จิมบ่อยแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไปวิ่งไม่ค่อยทำอะไรมากนะก็ไม่หนูคิดว่าแบบนี้ถ้านานแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีหนูก็เริ่มจากไดเอทแล้วก็ค่อยๆออกกำลังกายเองตอนนี้ก็ออกไปเดินบ่อยนะก็ไม่ใช่ไปวิ่งแต่ก็ได้ไปเดินนิดหน่อยนะคะ so I haven't been going on runs but I have been going on walks recently so and you're still paying ใช่นะหนูก็จ่ายอยู่นะค่าจิม membership นี่หนูก็ไม่ใช่ว่าถูกเหมือนกันนะทำไมไม่แคนเซิลไปเลยนะใช่นะเพราะว่าหนูคิดว่าถ้าหนูจ่ายแบบนี้หนูก็คิดว่าจะไปจิมอยู่ใช่ไหมI kind of want to like force myself to go to the gym because on the account that I'm still kind of paying for it I'm still paying for it so I may as well go I have to go because I'm paying for it was my mindset and then I never went so you still get exercising that's only recently แค่ช่องนี้เองนะหนูก็ไปเดินบ่อยแต่เดือนที่แล้วที่6 เดือนนี้นะไม่ออกกำลังกายเลยนะตอนนั้นมีครั้งหนึ่งนะพี่หนูเข้าห้องหนูนะเดี๋ยวก็เห็นแขนหนูโอ้โหดูแขนตัวเองเหรอไม่ได้ออกกำลังกายเลยใช่ไหมพี่หนูก็ว่าไปนั้นหนูก็โอ้ไปแล้วตอนจับแขนหนูตอนนี้นะนิ่มมากเลยนะคะ
I mean, if I flex, I can still see my muscles, but you know, last time I didn't have to flex as hard as what I'm doing right now to see my biceps, you know. เมื่อก่อนทำไม flex ก็เห็นได้อยู่นะว่ามี muscle ตัวนี้นิ่มมากๆเลยนะคะ Need to get more cardio in. Just been doing weightlifting. All cardio is really important. Honestly, just walking itself is honestly a really good exercise too. ก็ไม่ใช่ว่าต้องวิ่งนะแค่เดินเยอะๆนี่นะก็หนูคิดว่าออกกำลังกายดีมาก Good for your body as well. Gotta get back on the grind. I know. I really have to. Maid muscles. They're there, but you're not as prominent as before anymore. So. ก็ได้ออกกำลังกายแต่พี่หนูนะทุกอาทิตย์นางก็ไป 3-4 ครั้งเลยนะจิมนี่นะอยู่บ้านก็ออกกำลังกายอยู่บ้านนี่นะก็ออกกำลังกายนะพี่หนูเป็นผีแล้วนะพี่หนูนี่นะ I think my brother's honestly crazy. Sorry if I was being like sorry if that was like it's like crazy like bad language in Thai. He works out like every day. I don't know how he does it. I've never seen him take like a rest day. I don't know how it's possible. Does his muscles not hurt like after, you know, working out? Okay, but recently, it just that was before stream I was actually TikTok scrolling, and recently there's this one person who has been coming up on my TikTok a lot. And it's just this person that's saying something about, do you want the pain of discipline or the pain of regret? Have you guys seen that? Today I got like the full song on my TikTok, and I was like, ugh. Maybe I will go work out one day. The more often you're working out, the less your muscles hurt. But every day is kind of crazy, no? หนูก็รู้นะว่าออกกำลังกายนี่ก็ดีมากนะแต่ทุกวันนี่ก็เกินไปไหมนะทุกวันออกกำลังกายทุกวันก็ไม่เจ็บเหรอคะเจ็บแน่นอนใช่ไหมไม่เจ็บหรือเปล่านะถ้าชินแล้วก็ไม่เจ็บ I guess it wouldn't be as painful if you're used to it, but I think I'm a pretty disciplined person. You know, I always do my work on time, sometimes early. I make sure, you know, I get all the important things done. But I don't think I could be like Klara Ani and work out every day. I don't think I can work out every day. I feel like I would probably perish. Work out every day, your muscles will barely hurt since they get used to all the pressure. Well, it's not about, at this point, it's not about the pain anymore. It's about, you know, the dedication to like taking at least like 2 hours a day to work out. I feel like that's just crazy. That's like really, really, really dedicated discipline right there. Sleep in on the weekend. There you go, English. Just getting myself to go for a walk is enough for me. That's kind of me too right now. ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ก็ได้เดินนิดหน่อยก็โอเคอยู่ใช่ไหม เมื่อก่อนไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะเข้านิจิซันจินี้แล้วก็โปรเจกต์นะมันไม่มีเวลาเยอะมากนะก็มีงานทำเยอะมากเลยไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ช่วงนี้เนาะก็สตรีมแล้วก็ทำรีแลกนิดหน่อยก็ไม่ใช่ว่าทุกวันสตรีมเมื่อก่อนอาทิตย์นึงก็สตรีม 8-9 ครั้งช่วงนี้ก็ 5-6 ครั้งก็โอเคแล้วเดี๋ยวก็มีเวลานิดหน่อยมีเวลาพักนิดหน่อยก็น่าจะออกกำลังกายหน่อยเนาะออกกำลังกายได้ไปจิมดีหรือเปล่านี่วะอาทิตย์หน้าไปจิม Maybe I will go back to the gym eventually. Maybe. Once I finish summer classes, I'm gonna continue working out slowly. I think it's really important starting slow and steady.
More than that is too much. 2 hours is crazy. Right? 2 hours is kind of crazy, right? Every day for like 2 hours. Looks like 1 to 2 hours at least for sure. 1 hour is still okay. I think 2 hours is like kind of crazy. ไป gym to work out or to cancel membership ไป work out นะคะไม่ใช่ไป cancel membership นะคะ เพราะถ้าจะ cancel membership นี่ก็ต้องจ่ายค่า cancel ด้วยนะคะ I think there's like a cancellation fee for membership as well. Slowly crawling to the gym. Me walking to the gym is a workout as well, don't you think? Don't you guys think? If I walk to the gym and when I walk back, that's a workout, right? แต่พูดจริงนะแค่เดินไปจิมแบบนี้นะก็เป็นออกกำลังกายเป็น workout ด้วยใช่ไหม ถ้าแค่เดินไปนี่แล้วก็เดินกลับมาก็คือ workout แล้วใช่ไหมก็พอแล้วใช่ไหมวันหนึ่ง working out it counts doesn't it if you walk there and you walk back it counts okay Klara yes I can try answering Ring Fit instead as I want a GP live stream workout once per week for almost a year at this point. Once a week of Ring Fit. Ring Fit? If I have space around in my room, maybe, but eventually, you know, maybe when I move out and I don't live with my family anymore, Ring Fit นี่ก็สนุกนะหนูก็เคยเล่นแต่หนูก็คิดว่านะworkout นี่นะRing Fit ก็ดีมากแต่ตอนนี้หนูอยู่กับแม่อยู่กับพี่ใช่ไหมก็อยู่กับ family อยู่ก็ทำยากนะไม่มีที่เลย There's no space to do Ring Fit in this room. There's no space. But Ring Fit though, I've done it before actually. I remember doing Ring Fit and fitness boxing a lot in my healthier days when I actually worked out. I would do like Ring Fit for cardio, and then I would do like fitness boxing as well with Klara Oni-chan. Ring Fit ก็ดีมากแล้วก็ fitness boxing นี่นะก็ดีมากนะคะ I really recommend fitness boxing as well. It's a really good workout. It makes you sweat a lot. I think it's great. Very no need to rush. Thank you. I know. Oh, it's just blocked again. Yeah, blow my nose real quick again. Excuse me. หายใจไม่ออกอีกแล้วนะคะว้า Thank you all for always being so patient. Look on the bright side, you will soon look like ready for Miku if your lack of working out. Well, it's obviously not gonna be to that extent because even though I don't work out, because I used to work out a lot, I was really fit. It's not gonna, you know, suddenly become like ready. I think ready is adorable though, but I do think that I have gained weight, obviously, but it's not gonna be like, it's not like a really visible change because even though I'm not working out as much, I'm not like overeating or anything, but I do definitely think I should work out more so I can tone my muscles again though. The last thing about when you hit reverb instead of don't think about that. That's so long ago. Time for none. You're very much for the gifted memberships. That's why once you got the gifted memberships, so irashai. ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ But she's really cute. She kind of looks like you. I think she's really cute though. I don't know if I'm as cute as her though. I think she's cute too though. ออกกำลังกายเหรอ I guess I should. ตอนนี้ก็เนี่ยก็เริ่มไดเอทนิดหน่อยก็ออกกำลังกายก็น่าจะสตาร์ทแล้วนะคะเดินนิดหน่อยก็ดีแต่แค่เดินนี่ก็ไม่พอนะจิม行くか Maybe really it's time to go back to the gym
not to cancel membership ไปจริงไม่ใช่ cancel พวก cancel membership นะไป workout นะคะ but yeah I think I was all like it's your life your one life you should do whatever you want but you should also really take care of your health so you can live for a long time and that includes working out and having a proper diet as well and drink a lot of water too ไป gym to work out ใช่หนูจะไป gym workout นะคะ I will ไป gym workout ดีๆนะคะไป gym นี่นะหนูก็ชอบทำอะไรหนูก็ชอบทำหน้าที่แต่มาสเตอร์แล้วก็หนูก็ชอบทำเวิร์กเอาท์ขากับแขนแต่มาสเตอร์ขากับแขนนะที่ธรรมชาตินะที่นอนทำบ่อย The happy body likes a healthy self precisely โอโคจะมาต้องเวิร์กเอาท์ดีๆด้วยนะคะต้องออกกำลังกายดีๆนะคะกินของดีๆแล้วก็เวิร์กเอาท์ดีๆนะคะต้องอยู่กับそこで噛むの恥ずかしい I didn't think I would stutter there I was gonna say something embarrassing I was gonna say เดี๋ยวต้องอยู่กับクララนานๆนะคะ Now it's even more embarrassing because I stuttered over that แต่มาสเหนื่อยมากๆแต่มาสเหนื่อยมากๆนะแล้วก็เจ็บมากๆแต่ว่า this step is like the pain of discipline and not the pain of regret I think it's so funny. I really like the TikTok. Do you want the pain of regret? อยู่นานๆครับขอบคุณค่ะอยู่นานๆต้องอยู่กับคลารานานๆค่ะ You know the song? A หมูแกงแรง It translates to a strong pig. I've never heard of it. หมูแกงแรง But we need to work out too. That's honestly true, huh? Eat a lot and work out lots and enjoy life a lot. It's make sure you balance everything out. Mukeng lang. That's nice. I like that. That sounds cute. A strong pig. That sounds cute. That's so cute. I'm trying to be this mukeng lang. Let's all be mukeng lang together. กินเยอะๆแล้วก็ออกกำลังกาย workout เยอะๆแล้วก็อยู่นานๆ เดี๋ยวกันคือดานานๆนะคะ Very important. Eat lots, work out lots, have fun lots. We will all be หมูแกงแรง That's right, Coach Jamas, it's time for us to all be หมูแกงแรง together. Gonna enjoy all the food we want, and then for that same amount of food, we're gonna work out lots, and then gonna have lots of fun. Pig together strong. Pig together strong sounds kind of funny actually. I like it though. I think it's funny but it's cute. I've never heard of that before. I'm gonna use that from now on. Very important to work out lots and eat lots. So okay, I'll probably end stream around here because my nose is actually dying. But I'm actually really happy. I feel like we talked a lot about things that aren't true today in Thai. วันนี้ก็พูดของกินในเรื่องของกินก็ได้พูดแต่คือว่าของอื่นนะเรื่องอื่นก็ได้พูดเยอะๆหนูก็โอเคนะคนแบบนี้ก็โอเคอยู่นะหนูก็พอแล้วแบบนี้ก็โอเค What is that word for like content heart in Thai? I used it just now. What was it again? It's not ดีใจ is it? It's there was a phrase for like content heart, right? Reza, hope you feel better soon. Thank you. Ella Sinclair, thank you. It really isn't that bad, but it's really just a bit hard to stream sometimes when my nose gets blocked. Yep. Thank you very much. That's right. I am satisfied. I am very positive with what we managed to accomplish today. วันนี้ไม่ใช่แค่ของกินนะสตรีมนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของกินนะพอใจมาก
So thank you very much for the 13 months. Thank you for the stream, Klara. ขอบคุณมากครับคุยกันนานๆอยู่ด้วยกันนานๆนะคะแล้วก็กินเยอะๆเดี๋ยวก็ออกกำลังกายเยอะๆเปลี่ยนหมูแข็งแรงด้วยกันนะ I'll see Thai people again. Agree with you one day, you know, it might come one day. It might come unexpectedly soon. You never know. Speaking of exciting things coming soon next week, next week actually, there's quite a few exciting things that's gonna happen. There are a few collabs that's happening. I'll be having a one-on-one collab with Elira Senpai อาทิตย์หน้านะกับพี่เอดิดาจะมีคอลแลบ one-on-one นะคะตื่นเต้นมากๆนะคะ I'm really nervous. I'm so excited as well. I hope she doesn't mind me geeking out too much because I know we have a lot of similar hobbies and interests. But there's that, and then there's a little Minecraft thing that's going to happen eventually soon too. And then I have a repo collab with some of our NIJISANJI members too. So there's like triple collabs next week. I'm really looking forward to it. ก็มีคอลแลบรีโปแล้วก็มีคอลแลบ Minecraft ด้วยนะคะมีของสนุกเยอะมากเลยนะคะอาทิตย์หน้านี้more 2D event sipping with Elira Senpai with Lady Elira. I'm so excited. I'm so nervous though. But I'm sure it's gonna be fun. I've always wanted to do this, so I'm really happy that I reached out. You know, I took the courage and reached out, and I'm really happy she said yes. Okay, but then you know, that's the fun that's coming for next week. So I hope to see you all again next week. We're gonna have lots of fun, okay? また来週ましょう. See you all again next week. I need to blow my nose because I can't breathe again. But thank you all for coming. It really makes me happy to have you guys here while I practice my baby Thai. ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็จากนี้ต่อไปก็จะฝึกภาษาไทยดีๆให้จะพูดได้ดีมากเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ Okay, see you all again next week. And お疲れ様。バイバイ